lumayan. Oke, ini dia. Ha. Lihat, dapat lagi. Oke guys, jadi hari ini saya mau cerita sesuatu. Lanjut. Oke guys, kita udah sampai di parkiran. Saya simpan motor di sini. Oke, ini motornya. Oke, ini motornya. Kita lanjut jalan kaki ke sana. Nah, kunci motornya hampir ketinggalan.
tanjang penuh. Mantap. Lanjut cuy. Wih keren. Lumayan jalan kaki, olahraga. Karena dulunya zaman bapak, apalagi zaman kakek, itu perginya jalan kaki semua, nggak ada yang pakai kendaraan. Jadi sekitar kita bawa beban 2 kilometer itu, kita bawa itu 50 kilo gitu dipikul. Oke guys, kita datang di persimpangan ini jalan utama yang ini. Nah, kita ambilnya yang ini ke jalan ke tempat. Bisa lewat sini, tapi kita lewat ini aja. Cus, lanjut. Dari Tamir Nam. Sudah banyak dapat. Nah dapat apa mau? Oh sama. Ini dari siapa? Jai. Mana mau Jai? Oh, oke. Baik, ada usul alik mana dari? Baik. Mana usul nih? Tuh, ini kayu. Baik. Ini durian mau Jai jamin ini. Usul alik noh datang. Baik. Oke guys, ini punya paman. Ini punya paman. Sampai di pondok. Siapa mau sing nih lo? Siapa mau sing nih? Alif. Soalnya kebilu kok sama anunya nih. Sambil lomba semua. Baik, suruh aku omong. Rupanya di Malang ini siapa? Baik, bak komaknya mah lobat. Komaknya mah lobat. Banyak dapat soalik malam teh. Iya, nanam. Mana? Yang mana lo? Nanam. Ya anu, dikinai nih. Oh, kinai ona gini suna.
Oke guys, kita nemu buah rambutan hutan. Ini dia. Bentuknya seperti buah rambutan. Kita coba dulu. Testing. Coba. Banyak. Manis. Manis. Agak asam. Keren. Kita cari dulu lah. Oke guys, ketemu. Oke, ini dia. Lumayan masuk. Keren. Cari lagi. Mungkin ada kelewatan. Karena tadi ada yang jatuh di sini. Cuman nggak tahu tadi udah ada orang yang lewat. Cari dulu. Oke guys, saya nemu satu. Tara, lumayan. Ini dia. Tara. Sip. Dapat satu. Masukin keranjang dulu. Cari lagi. Wih, ada kelewatan. Ada kelewatan. Dapat lagi satu. Oke. Tada. Nemu lagi. Oke, ikuti terus petualangan nyari buah durian hari ini.